Аԥсуа бызшәа агәеисыбжь ахьгоз, аԥсуара аҳра ахьауаз, аԥсуа ҭаацәара ԥшӡа иалиааз, Кәтол ақыҭа, Тур ахәаҳабла ииз, апоет, апрозаик Миқаиа Иван Ирод-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Са сахьиз анцәа итәарҭа ҭыԥын, Кәтол ақыҭа, Тур ихәа ҳабла. Уи сашьа Мушьни Мқаиа ироманқәа рҿы уи атәы инагӡаны иҳәахьеит иара ҳәа. Сара исҭаху иоуп, са сызхаану избаз, исаҳаз, иахьагьы исгәалашәо. Акы, ауаа инхоз убра. Уа инхақәоз ирацәаны ажәлақәа ыҟаӡамызт. Касланӡиа ҳаншьцәа, хәыҷык инаҩсшәа, Қәҭараа, Ҭомышь аганахь, арахь Џьгьарда аганахь, Шлараа, Иуан Кәаҵиа ҳәа дыҟан, ҭаҳмадак, уи иахьеиԥш сгәалашәоит, абри ажәҩан аҟынтә илбааԥрыз аԥааимбарцәа дреиԥшын, дҟәашӡа, 80 раҟара ихыҵуазар ҟаларын. Аха уахьихәаԥшуазгьы ами, ижәла мацарагьы иуаҩра атәы ҳәа убыс. Ҳахәыҷқәан ҳара, аха алаҳақәа бзианы игылан убра рашҭаҿы, абри Иуан Кәаҵиа ашҭаҿы. Ари Ирод иҷкәын иоума, уааи арахь, уааи, уааи, са снеигон. Нас абри зегьы иреиӷьуп ҳәа сирбон. Изхысҳәаауа, нас абарҭ анцәажәоз, еизалон ҳаҩнаҭа, Ҭомышьаа рҟынтәи Џьгьардаа ашлақәа закәу рахь инеихьаз хәылбыҽхала. Са исгәалашәоит, са схәыҷын, егьырҭ аҭаацәа, саб, сан, нас ҳмамида лыԥҳацәа, ажьиԥҳацәа аан ҩыџьа, урҭ Џьгьарда иаҵанакуан, аха абарҭ абас ачамгәыр адырҳәон, убыс идырҳәон, нас ашәагьы ацырҳәон. Сангьы абарҭ ирыцлҳәон, да, абарҭ итәаз зегьы ами, зықәрахь инеихьаз аҭаҳмадцәа, нас ашәа анырҳәалак, игыланы рхы иагәӡуан. Убыс ргәы иахәон. Нас абарҭ рцәажәашьа са сахәаԥшуан, исыхәаԥшуан, ажәақәа ирҳәоз, рхы иадырхәақәоз зегьы. Нас убри са исыхәоит сыԥсҭазаараҿы. Абри иахьатәи сҩымҭақәа рҿгьы зегьы џьара акы аԥсы зхоу акры сымазар, убрахь идәықәызгақәоз роуп. Нас саб, Ирод Истат-иԥа Мқаиа, уи аибашьра ду ианалага, Очамчыра араиком партиаҿы аус иуан инструкторс. Да, убысҟан убрахьынтәи аибашьра дцеит. Изхысҳәаауа, уи са сахаану, аха са сызхаану. Аҩны ашәҟәқәа ирацәаны ирыман. Нас саб ичқьырқәа ила иаҭаны, убри ашәҟәқәа дрыԥхьон, уамашәа избон сара, уахаккараха данаалакгьы ами, нас ԥыҭраамҭак дыцәаанӡа анифалак ашьҭахь, абанҭ ашәҟәқәа кны дрыԥхьон. Нас снеин сахәаԥшит, Достоевски ҳәа иныҟәон, ибеиҭаху абри уамашәа избеит, схәыҷымзи, сеилкааӡомызт Достоевски дусҭан. Уи аԥсуа литература анаҩсгьы аурыс литература классика даԥхьон, саб рыцҳа. Изхысҳәаауа, уи аҵара ҳәа имаз, ашьхаруаа рышкол далгахьан. Усҟан уи ибзианы ддырҵозар акәхарын, саб дшыҩуаз иахьагьы иҩуа дмаҷҩым, даара убри аҩыза акаллиграфиа иман. Нас ашкол данҭаз, абра ашьхаруаа рышкол, Лабахәуа, Архип Мирон-иԥа, егьи абарҭ аду, убырҭ еицҭан ашкол. Иара дахыҽхәон, иҳәон, Лабахәуа аҵара иҵаҳҵон. Убри ҳаҩнаҭа сашьцәа. Абри культ ҳәа аурысқәа ирымҳәо, убри аҩыза акульт аан, ҳаб икульт. Мушьни 80 ихыҵызгьы са исгәалашәоит, саб иажәа даԥыҩло ахаан иҟамлацызт. Саб ииҳәоз уи ихыԥашьа амаӡамызт. Иԥшьаз акы акәызшәа абыс иԥхьаӡаны иаҟан. Зны исгәалашәоит, уи Руслан Қапба иасҳәан, ахаан ихашҭуам, исеиҳәоит есымша, игәалашәо. Дааит Мушьни Аҟәантәи. Саргьы сақәшәеит убра, аҩны. Саб ашәшьыраҿ дықәиоуп, мҽышоуп. Ирод, ус дуӡӡак сааит, егьиҳәеит. Ҳаи, дад, уааи, уааи, дгылан, дихаҵгылт, уи иҷкәын иаҳаб иакәымзи, да. Нас иҳәеит, Ирод, закәи иҟоу удыруеи ҳәа, ҳажәла ҳаԥсахроуп, иҳәеит, сыԥсахыр сҭахуп, иҳәеит. Нас дааихәаԥшын, изакәи иуҳәаз уи еиҭеиҳәа, нас днымҳас ҟаиҵеит, иаҳауан ибзиан саб аҟарҵа. Абас ҳажәла ҳаԥсахыр, Мқарба ҳәа ҟасҵар сҭахуп, иҳәеит. Иҟаҵа, дад, ус акәзар, са усыҷкәынӡам иахьарнахыс ҳәа иеиҳәеит. Абри ажәакала, уи ааԥиҟеит зегь уа. Пушкин абри аӡыршы иқәырҭәазшәа амаҵурҭахь дцаны дыҩналеит. Уаҳагь, уаҳагь, уаҳа илалымцәажәаӡо убри ала даалгеит уа. Сан лан лоуп сызхаану. Уи дышсгәалашәо убыс ауп, шьҭа аԥсрахьы днеиуан, дычмазаҩын. Сан сылгон уа, ҩ-ӡиаск ҳабжьан, аха еиқәҿырҭыргьы абжьқәа раҳартә убыс иҟан. Да, сан слыма дхалеит. Нас уа Леуарса Касланӡиа иԥҳәыс лҭаца лакәымзи сан, уи уа дтәоуп, егьи, нас Аҟәантәи лхәы ааргазаап да, аторт ықәгылоуп хыхь убра, ауаџьаҟ ахыхь. Ауаџьаҟ ус иҟаҵаны иҟан, дакыргьы. Нас ари ас лнапы лыркит, рыцҳа, лыбжьы уаҳаӡомызт, лыхәда акәын абри ачымазацәгьа ахьны иҟазаарын да. Нас сан ак лалҳәон, напыла илдырбоит абас, абас, абас. Сан илзеилымкааит. Хьаасгьы иҟалҵеит. Нас ас илдырбан, ауаџьаҟ иқәгылаз аторт абас иамхны абри иҭ ҳәа, са сзыҳәан. Са исгәалашәоит ажь анаҳҭаауаз, ажьҭаара. Мушьни сашьеиҳаб, егьи Кәаҷатәи сашьеиҳаб убырҭ ықәлон. Сара исылшоз иакәын амҵәышәқәа рыҵгара, акалаҭ аҭаԥсара, нас арахәгьы уахь сшьапы аҵаԥшьа. Арҭ иҿырхуеит, нас уи ашьҭахь еиҳәо ҳаман абас, уара бҩыза аҵла абантәирԥшааз, са исыздырам. Даԥҟаны еиҳәа, нас убри иҭарԥсон абри ажь. Уаантәи ақәаҵара аҟынтәи ҳаҩнынӡа аҟәара ирны, абас ахәы ихалан акәын, калаҭ рыбӷа иқәыргылан, рыжәҩахыр иқәыргылан иааргон. Нас ианҭарԥсалак, рышьапқәа ӡәӡәаны, ирбаны, уи специально сан лакәын иаҿыз, уи баша-маша акәымкәа, уи зынӡак ицырцыруа, убыс ршьапқәа ӡәӡәаны, шьапыла ирхон. Ас схәыҷымзи сгылан сахәаԥшуан, ари лакәҵас избон уара. Нас абри ажь афҩы, иахьӡузеи, аҩыз аныҟалак ас ичны ихалон, нас иаҵхны ақаламыџь ҳзыҟалҵон сан. Ҳаргьы ҳҿалҵон, нас аџьынџьыхәақәа, абас икахәхәа-кахәхәа, аӡӷаб лӡара еиԥш ихькнаҳаз, шәкы аҟара усгьы икнаҳан. Нас аҳ иҭахәыҷқәа, ҳаиқәыҷқәамзи, аҵыхәақәа ҭраҳҵон. Аури даара лышәа цәгьан сан. Са ишәысҭоит, шәаламкьысын, ари аԥшра абжьы ишәхуеит ҳәа. Абригьы аџьынџьыхәа аԥшра ҳәа ами. Нас ари асас ианимҵуа аҵыхәа хҵәаны иԥхашьарами, аҳа, уи ԥхашьома? Оумашәа избоит сара. Ӷәынџьиак уагәҭҳаман, Ҭоушьын, даарын дыҟоуп уажәы. Абри иахьӡузеи, араиком ахада даауа џьушьама? Сан аҽырхиа даҿуп, асас даауеит анахьхьынтәи. Лҭаца длывагьежьуа, лҭаца Џьгьарда тәым, лԥҳан рыцҳа. Уи лыԥсаҭа бзиаха, лоуп са сзааӡаз. Ирымаз иҭаҵәахны, асас ихәы ҳәа ихазы иҟан. Уи ҵәахны иҟан, ҳаргьы ҳарҭаӡомызт. Асас изы иалкааны иҟан. Имаҷзаргьы ибзиоу акы, иаҳа ауаҩы илахьшәалаша згьама бзиоу, уи уа иҵәахны иҟан асас изыҳәан. Асас даналага аԥхьа абри ихәы ҟарҵаанӡа, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, араса, ауатка, ажьахь уатка, хынтә ршыра, ҩынтәгьы акәымкәа, хынтә ршыра, акакаҷқәа хаҳәҳәыла иҟан абас. Да, убри ала идтәалон аԥхьа. Нас акәын уи рқьаф аныҟарҵалак, рысҭа уны, акәты ирымаз акәац аума, егьиума, нас акәын аишәахь, аду ахь инеины иахьтәоз, иантәоз. Нас ҳара ахәыҷқәа, абарҭ асасцәа аныҟаз аума, егьиума, дара ахьтәаз ҳа ҳтәы ахаан ҳдыртәаӡомызт. Ҳара ҳҭыԥ ҳаман хазы, ҳан ҳахьлыртәоз уа илаҟәны, абас аишәа лны, аҟәарҭ хәыҷқәа аццаны. Уа акәын ҳа ҳҭыԥ. Зегь ҳҭыԥқәа аадыруан. Уажә сара уамашәа избоит, аамышьҭа сықәрак санылак аами, абарҭ аҿар иахьа срыкәыхшоуп, бзиа изымбо, аха абри аиҟарамра ыҟоуп, иахьатәи аамҭа са сызхаану иахьатәи. Уажәы ауаҩы иқәрахь днеихьоума, егьиума? Ахаан исхашҭуам аами, абри Аҟәа зны-зынла ҳмаалоз ҳара, ма сан саалгон, ма Очамчыра. Абас Зықәрахь инеихьаз рдырымбеит, џьаракы икума, ҷкәынак днеины иаалымхны аԥхьа дгылан, дахьнеиӡа, дахьнеиша днаганы, абас акәын дшыҟанаҵоз. Ҩынҩықәра нысҵаргьы сара, уи аамҭа Кәтол ашкол санҭаз ахаан исхашҭӡом. Избан? Уара, сара анцәа дсымазаарын, абри аҩыза арҵаҩцәа. Гәилиа Баҷба-иԥҳа Қәарсаиа, Иван Николаи-иԥа Асаӡба, уи директорсгьы даан, Алықьса Ҟараман-иԥа Сиҷинаа, Вало Роман-иԥа Сақаниа, Ладикәа Шаҭ-иԥа Сақаниа, абарҭ рҽеилаҳәашьа, аҵарадагьы абри иныҟәашьа, ицәажәашьа, иҽеилаҳәашьа, ахәыҷқәа уи рзыҳәан иаанаго рацәоуп, иҿыԥшуеит, иоуп исҳәарц исҭаху, абарҭ убыс рҽеилаҳәа, убыс рҽеиларҳәоит, абарҭ иршәыз ишкәакәан, ицқьакәакәараӡа, галстукқәа роуп, нас ари ауниверситет, Вало Сақаниа Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет далгахьан, усҟан аӡәык-ҩыџьак ракәын Қарҭтәи аҭоурых факультет иалганы иааз. Аԥсуаа аӡәык-ҩыџьак хықәкы ааӡамызт, имаҷын. Ладикәа уи Сақаниа уи са сзылгаз аинститут имени Пушкина далгахьан Қарҭ. Нас абри хәыҷык аҵара бзиа ҳаизҵақәоз, бзиа ҳаибон цәгьала, аҩныҟа снеиԥхьон сара схаҭа. Абиблиотека ус, абри сашьа Мушьни рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, убри библиотека иҟараз, абҩыза библиотека иман. Нас иалхны адәышәҟәы бзиақәа сиҭон. Амала џьара хәыҷык, бӷьыц хәыҷык аахәыҷыр, уареи сареи акгьы ҳзеилам, уаҳагьы усҭаӡом ҳәа сиҳәон. Дуазҵаауан, иара идыруан уи ианыз, дара уи саԥхьа саныԥхьо. Азҵаарақәа сиҭан, ишԥоуп, ишԥоуп ҳәа. Иузымҳәо, всё. Изхысҳәаауа, уара убыс ҳаԥҵракны ҳрыман абарҭ арҵаҩцәа, нас абри аԥсуа литература пату ақәызҵоз, абызшәа зҭахыз. Аҟәа шәҟәык ҭыҵызҭгьы аӡәы акласс иҳацҭаз аӡәы иааихәозҭгьы имазар, нас убри еимырҟьо, еимырҟьо зегьы-зегьы акласс аҿы ҳааԥхьаӡа ҳаҟәыҵӡомызт. Исгәалашәоит, иахьӡузеи, абри ашәахсҭа, Шьалуа Аџьынџьал ироман анҭыҵ, иахьӡу, уара убыс, абри убыс иаҳзыҟалеит, ҿыц барахны, иҳамбацыз еиԥш абас. Ашәҟәы сара Аҟәа Мушьни исиҭеит ара. Уахь Кәтол ианназга, уа атәыла бгеит, зегьы ирҭаххеит акласс аҿы. Зегьы ҳахысны ҳаԥхьа, нас ҳарҵаҩы Раиса Константин-иԥҳа Коӷониа-иԥҳа аилыргара, аԥсуа литературатә кружок аҿы ари иқәлыргылеит лара. Нас уи афырхаҵа ахадагьы иаҳзымдырқәоз абарҭ зегь рыла еиқәыршәаны убыс имҩаԥаагеит. Нас Гогәуа уи аҽыкәа ҳанҭыҵ, уи иахьанҭан ҳаазыҳәан аилыргара ацәыцәгьан, аха арҭ аҵара рымамзи, уара ирымдыруаз, иҳацхраан. Нас Кәтол арҵеицәа Москва аспирантура иалганы иаақәаз апрактика иахысуан Кәтол ашкол аҿы. Вова Агрба, Алықьса Касланӡиа, арҭ анаалак ҳара ҳзыҳәан ныҳәамшьан. Ԥсыхәа раҳҭаӡомызт, ҳрыцрыҵӡомызт, даргьы аан уара ҳа иҳақәлацәоушәа. Убыс иҳацәажәон, ҳаиҟароушәа, нас ҳгәаанагарақәа ихтны ираҳҳәон абарҭ, абри ҳгәаԥхом, абри ҳгәаԥхом, ас изыҟои, ас изыҟои. Дара ирԥшӡаны ишаҭахыз убыс амҩа ҳақәырҵон. Шаҟантә 2-3 сааҭ ашәҟәқәа еимакны еилҳаргон, дара ргәаанагара ҳарҳәон, ҳара, ҳара, ҳара. Убри аамҭа са сзыҳәан, нас абри Кәтол ашҭа аџь иҭагылан, аџь. Убри аџь шҭак аҟара ааннакылон. Нас, уара уажәы иагьаанамгошәа иҟалеит акәымзар, апионерра, уара, ианаларҵоз ахәыҷқәа галстукқәа дырхаҵоз амца ду иақәҵаны, рҭаацәа уа иҟан, арҵаҩцәа зегьы ршьапы иқәгылан, абас агәырӷьара ныҳәамшьны абас имҩаԥысуан. Акомҿар еидгылагьы иаанагаз ишԥаанамгоз? Уи алалара заԥшразаап. Ҩбақәа уман аҵара узымҵо, ухымҩаԥгашьа ҽеимзар, уахь уалаҵашьа ыҟаӡамызт, уаларҵаӡомызт. Нас Очамчыра ҳарганы уа азҵаарақәа ҳаҭны ус ҳаларҵон. Уигьы иҳанаҭаз рацәоуп, ааӡара азҵаараҿы даара ихәарҭа дуун. Нас иахьӡузеи, Гена Аламиа, абри еицырдыруа ҳпоет ду, Акомҿар еидгыла аорганизациа маӡаныҟәгаҩыс даан са схала, нас Зураб Бебиа. Ус маӡаныҟәгаҩыс ишабалак аҵаҩы далырхӡомызт. Зегь рыла дҟәыбҷазар акәын аҵара аганахьала, ахымҩаԥгашьа аганахьала, аҭаацәа рганахьалагьы зегь рыла. Нас, еиҭа исгәалашәо, исҳәарц исҭаху, абри 65, 66, 67 шықәсқәа раан Кәтол ақыҭа. Уара есыхәылбыҽха, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», Очамчыратәи араион газеҭ, «Правда», «Известия» ҳгәашәаҿ иааганы апочталион Родион Коӷониа уа иааныжьны дцон. Есыҽны Кәтол шықәсык ала акультуратә хан дыргылеит. 1635 шықәса лхыҵуан, ашәҟәы аны илыцхрааит Кәтол ақыҭа анапхгара, Шьаликәа Ламиа иакәын аколнхара анапхгаҩыс иааз. Уи еиҿкааҩ дуӡӡан иара амала. Асовет ҳәынҭқарра ахада Никита Сергеи-иԥа Хрущев ашәҟәы изылҩит. Сара сынхаҩуп, ачаи ҿысхуеит, шықәсык 2 тоннак ҿысхуеит, 120 шықәса сырҭагылоуп, «Сосну 100». Ари анакәын «Правда» ианырҵеит. «Правда» орган ЦК Компартии КПСС Советского Союза. Ари арезонанс атәыла абгеит, Хрущев аҭак ниҭеит. Снеиуеит ба бахь. Ари анраҳа Аԥсны аиҳабыра иҟаз зегьы Кәтол ачеиҭрақәа рҿы асфальт мҩақәа акаҭа нықәыртәан ихаргалеит, амҩақәа ҟарҵеит, акультуратә хан аргылара шықәсык ала дыргылеит. Аҟәагьы иҟаӡамызт уи аҩыза, са сызхаан ауп исҳәо. Ауарҳалқәа каршәны, аҟәардәқәа шԥаҟаз, автоматла асцена аатуа. Убырҭ ашықәсқәа раан Кәтол ашәаҳәаратә акәашатә ансамбль ыҟан. Асахьаркыратә аԥхьара, художественное чтение ҳәа иҟоуп. Уажә уи аҟара аамҭа усҟан Алықьса Аргәын, кандидат наук ҿыц ианихьчаз акәын дааны Кәтол ҳазыҟаиҵон. Севериан Басариа, сара аҷкәынцәа Кәтол аӡӷабцәа аԥхьара азыҳәан. Нас аспектакль хәыҷқәа ықәиргылон. Ашәаҳәара акәашара ансамбль Кәасҭа Ченгелиа, жәлар рартист, еицырдыруа акомпозитор, уи иакәын аԥхра азҭоз. Акәашара Какьа Малиа, уи уаҩыза акәашаҩ дабаҟаз Аԥсны еицырдыруаз, уи акәын дзырҵоз. Нас олимпиадақәа мҩаԥысуан араионқәа Аԥсны, ақыҭақәа зегьы рҿы ансоума, асоума, урҭ ансамбльқәа. Кәтол 67 шықәса азын актәи аҭыԥ агеит Аԥсны. Да, Қарҭҟа идәықәырҵеит. Сара ашәа исызҳәаӡом, зегьы кәашаӡомызт, аха абри художественно-литературный монтаж ҳәа аҟами, абри хор аԥхьа иалагаанӡа ҳара Заира Ҟалӷьԥҳаи сареи атекст ҳаԥхьон. Уи атекстгьы баша иҟаҵаӡамызт, ани Аргәын дҟәышымзи. Аиубилеитә Алықьса Лашәриа. Октиабр агәгәаҳәа имацәысуан, ихыџ-хыџуан, рыстрел иргылаз ахаҿ, нас уа џьаргьы саҳәон, аԥсуа иааихагылан ҟамчыла ааисуа дрымԥҟацызт уи зегьы. Уи ҳақәыӷәӷәан акәын иаҳагьы. Қарҭ ҳнеит. Знык раабахьоума ақыҭа хәыҷқәа рыцҳа Қарҭ ақалақь. Нас иара Шьаликәа Ламиа дҟәышымзи, дҳацымзи, да, Русҭавели атеатр зегьы иреиӷьу убра акәын иахьцоз аконцерт. Уа иҳәан снеиган закәи? Ара шәанцәырҵлак, Заира Георги иҳәеит, алашарақәа Кәтол ишыҟаз акәӡам, ишыҟоу Аҟәа ишыҟаз акәӡам, ара оумашәа ирацәаны иҟоуп. Умшәааит, иҳәеит, аԥхьатәи ариадаҿы агәҭа схәыцра са усыхәаԥшла, иҳәеит. Схәыҷымзи. Объявление ҟарҵеит, егьит, ҳаацәырҵит Заирагь саргьы, аԥҟара арцырцырцыруа еилаҳәаны, амаҭәа мацара зегьы-зегьы аколнхара ҟанаҵон. Сыԥшит иаразнак Ладаҭ анысҳәа, сыԥсы ҭоуп. Салагеит аԥхьара. Ҳалгеит. Ажәла напы анырҟьа, нас уа инхоз аԥсуаа зегьы еизаны иҟан. Уа азал ҭәын, атеатр кәапеишәа иҭәын. Ианынҵәа ари акулисахь ашьҭахь дааит. 25 мааҭ. Усҟан ԥара дуун, закәызеи иуҳәо? Дааин абас сгәыдкылан, напы сыкәыршан, зегьы ибеиҭеиҵеит. Сан абри лаб Шьардын Касланӡиа ҳәа даан, ҳабду. Уи абри еицырдыруаз Шьагә Басариагьы, Баҭа, убри иара иҟны инеиуан, еизон, еицәажәон да. Ари Мушьни абас џьара иҩхьеит. Ашԥы, акәташԥы уаҳзыԥшы ҳәа иарҳәеит. Даԥшуазаарын абри сабду, Шьардын Касланӡиа. Нас Мушьни иҳәеит, сыҩра убас дықәын, иҳәеит, дхәыҷызаап. Абна ацәырдаҟәаҿы иқәын, унеины иааг ҳәа иҳәеит. Иабаҳҭаху, егьи иҳәазаап, аха арҭ ирымуит Шьагәа сареи, егьи, насгьы иааиз ахацәа. Ари дахәаԥшуа, дахәаԥшуа, дахәаԥшуа. Аи, абри сахәамԥшыкәа ахы сықәшәанда иҳәазаап Шьардын. Иҟалазеи? Аҽы зырцо ашьа каҭәоит ҳәа. Аӡәы итәылатә еибашьра ду иалагеит, абри ашьҭахь дықәымҵакәа. Убриаҟара зыздыруаз уаан абарҭ, ажәытә уаан. Абри алакә еиԥш сыҭазаҿ иаанхеит абри сашьа, саншьа гәакьа Нурик Асланӡиа иԥҳәыс данааргоз. Схәыҷын. Уажәшьҭа аҭацаагацәа цеит, ҽыла мацара акәын. Аҭаца дызлааргоз уи акәадыр даҽакала иҟан, ахацәа зықәтәаз акәӡамызт, абас лшьапқәыла дақәтәон. Уи рыҽгьы ирыманы ицеит ианцоз. Нас уажәшьҭа аҭаца дандәылыргалак, имаӡазаргьы имаӡан ҳәа акәын ишырҳәоз усҟан, ус иаан. Аԥхьа агәырӷьаҿҳәаша аазгоз зегьы аанӡа иара дкылҟьан даауан аӡәы. Да, уи аԥшәма ԥҳәыс, значит, уа иҽыхәда ампахьшьы акәлыршон, анахь аҳамҭақәа ирҭон, егьиуан, нас ашә аацәырыргон, ҭацаагара ашә, уи акәасқьа абарҵаҿы иқәгылан, 20-ҩык, 25-ҩык. Абри ансамбль, аҳәынҭқар ансамбль акәу џьушьа, ақыҭауаа, агәылацәа, азнацәа, акеҩҳәа аҵх иалыҩуеит ашәа, да, аҭаца дрыман ашҭа иҭалап. Нас амардуан данхаргалоз, ашыӡи ахәыӡи, араӡын ԥара лықәлыԥсон ланхәа. Нас ахәыҷқәа ҳара ҳаимҵакьаҷаны ҵаҟа амардуан аҵаҟа абарҭ иҳақәшәон абарҭ аԥарақәа. Ани чараҵәҟьа. Ани амаҵ зуаз, амаҵ зуаз ауаа. Сара 10-аҿы стәан раԥхьа аҩынаҳа саналырх. Аҩынаҳа. Ари санааи сан иласҳәан, сан саб иалҳәеит. Ҳа, бааԥс, ҳәа изныҟәгароу иеиҳәеит, министрс ҟарҵа џьушьап, баша. Аҩынаҳа. Иаанагоз рацәан. Уаха шаанӡа ушьапы уқәгылазар акәын акы. Нас арахь удәылҵны аҭын махуагьы уаҩы ааӡамызт. О, ацәахьыԥш угылазар акәын. Атәалбашь ииҳәоз аныҳәаҿақәа зегьы ҿырҳәала удыруазар акәын. Нас изуҭо, ишиҩуз, иухахылаԥшра. Володиа Басариа ҳәа даан зыгәрахь ианеихыз хаҵа бзиаӡа. Кәтол аԥошьҭагьы ҳаабан ҳгәыларагь акәын. Убриоуп салызхыз. Нас убри нахыс, абри араиком аҿы аус зуагьы сыԥсҭазаара саниз санаалаз, са соуп аԥхьа амҩа иқәызҵаз ҳәа дыхәмарны иҳәон ами. Ҩынаҳас аԥсуа изызныҟәгаз усҟантәи аамҭа, уи араиком амаҵныҟәгагьы ныҟәигон ҳәа абас дахыхәмарны дцәажәон. Изхысҳәаауа, даара уаа ҟәышқәан иҟаз. Аҵасқәа. Ҳара хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла амҩа рықәгара ҳалагеит. Ҳара ҳхаан ами. Убри аԥсшәа угәы апату ақәын. Уахьнеилакгьы абри чароума, еиԥылароума, аҿҿаҳәа аԥсуа ибызшәа инаалоит. Абызшәа ус имариаӡам. Сашьа Мушьни данцәажәоз ами, мамзаргьы даныҩуа ииҩқәоз, ажәақәа назеилымкаауа ашкол санҭаз, ари игәы ишахәоз бдыруа, иаразнакала ами, исзеиҭеиҳәон иаанагоз. Ԥсышәоуп уи, аха ари ажәытә бызшәала. Аԥсуа иара ибызшәала ииҳәарц ииҭаху шиҳәо, егьи ҽа бызшәак шәынтә еиӷьны идыруа зегьы изҳәаӡом. Еиҭаӡом. Еиҭоугаргьы агьама азынхаӡом. Ари Мушьни дмаауаз Аҟәантәи иахьӡузеи, уахь Кәтолҟа Тур-Ихәы ҳанынхоз. Нас аӡын еиҳарак. Уа уаџьаҟ амца ҭаҵаны хыхь дтәан, дыҩуан иара. Арахь ара аҵарақәа ҳрышьҭан, ахәыҷқәа. Нас амца аҵәақәа, аҵәагәаҩа ҳәа иааз, хәба-фба тонна ҳауан. Аха иаазходаз, ани Тур-Ихәынтә убааган ари абазар ахь иаазгодаз, ари нас уа инеиуан ахәаацәа арманқәа. Бла абрахьынтәи, Аҟәантәи, саб капеик ҳәа ахә марианы ириҭон. Аха убри аанхон, Мушьни амца иҽҳәагылан, уаџьаҟ аҿы иӡуан абарҭ аҵәақәа. Нас сызҿиҭуан, уааи, уааи, Мон, уааи ҳәа ус иҳәон, иара сыннеилак, уа даҵәаҵны иҟан. Нас акы сузаԥхьоит, амуӡрала, абри ииҩыз ажәеинраала ҿыц дысзаԥхьон. Сыкрыздыруа џьушьап, аԥшьбаҿы итәоу, аха сгәаанагара еиликаар иҭахын. Ацәгьала ибзиоуп, егьи, нас исгәаԥхаҵәҟьа. Нас есымша абас, уара абри иҩуеи, абри аҳа са сеицәоу уаҟами. Нас иара дымцалак, егьи ԥыҭрак анҵы, егьи шықәсык, ҩышықәса салагеит аҩра. Нас данааи, ари сан лоума, егьиума, сыцәгьа иҳәеит, ҭаца лоума, абас иаргьы акы иқәит, аха, дыԥхашьаны, уоума иара иаҳәа шьҭын, иаг иахь иуҩқәоз иҳәеит. Баама урҭ, иааг иҳәеит. Уара убыс деигәырӷьеит абри. Дадтәаланы ами абри ажәа абас иаҳа еиӷьуп, абас еиӷьуп ҳәа исзыҩиашт иара. Да, ԥшьбаҿы стәан сажәеинраала, иахьӡузеи, амцабз ианырҵеит. Сбаҳча ахьӡми, абри ҳара акы ҳзыҩуазҭгьы, акы ҳаҿызҭгьы, дара ҳа ҳзы, ҳа дара еигәырӷьон, ҳаҵаҩцәа дуқәа, анцәа инаҳәақәа, рыԥсаҭа шкәакәа хаагарҭ. Аамҭа бзиа ыҟан, аамҭа. Ахор напхгара азҭо ахәԥса еизыршәуан, акәашацәа зыҟаҵоз ахә аколнхара иашәон. Ауаа убри аколнхарала аҩнқәа дыргылеит, ачаиқәа, ачаиҿыхрала. Ҩымз-хымз ачаи ҿаҳхуан. Избанзар, ахәгьы ҳзыршәон, ашколтә бригадагь ҳаман. Убри аамҭа аҿиара иаамҭан Кәтол са убысҟан, абри 75, 76, 77. Са аинститут санҭалоз, ашықәс азыҳәан Кәтол ателефон клуб дыргыларан иаан, аҩнаҭақәа рҿы. Убригьы ус иаӡеит, нас аибашьра ҟалеит, ани ҟалеит, аамҭа иҭасит, зегьы аӡы иагеит. Раԥхьаӡа сажәеинраала ҭыҵхын 21 шықәса азы. Нас саныстудентха, сажәеинраалақәа «Алашара», «Аԥсны ҟаԥшь», Очамчыратәи агазеҭ, «Алашара», икьыԥхьуа иалагеит. Нас Қарҭ инхоз аԥсуаа адуқәа аан, ауаа дуқәа. Убырҭ зегьы рыҩны снеихьан, изҩырц дара ирызкны акы. Сократ Иаков-иԥа Аршба, профессор, аинститут адиректорс даан Мурлоки Қарҭтәи ақалақь совет адепутат, еицырдыруаз уаҩы. Нас Константин Омаркьашь-иԥа ҳәа даан, аԥырҩы Аџьынџьтәылатә еибашьраан Жданов афронт аҟынтәи афронт ахь дызгоз, иара ахаҭа. Иԥҳәыс Ленинградтәи аблокада иалахәыз, фронтовичк, аорденқәа шаҟа имаз. Да, амҵәыжәҩақәа ахьӡын сочерк ианырҵеит «Аԥсны ҟаԥшь». Нас Бжьаниа ҳәа даан аполковник, фронтовик, уигь уа дынхон. Нас Ҷлоутәи Ачбанга Константин ихьӡын. Уигьы Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мжаванадзе еицеибашьуаз аан, уи урҭ зегьы аочеркқәа ирацәаны, ажәакала, журналист, поетк иаҳасабала ашьақәгылара саҿын. Нас абри апартиа акомсомол аусурахь саниарга, иаангылт урҭ зегьы. Зны-зынлак змыҩуазар, аус. Раԥхьаӡа акәын сышәҟәы дахьҭыҵыз 2008 шықәса рзыноуп. Аха абри зегьы еизаны иҟазар акәхарын сгәаҿы. Уажәы абри иҭыҵыз, сынтәа абри сыжәҩа, ари аабатәи ауп. Аашәҟәык. Аԥхьа «Агәыӷра» ахьӡын, «Агәыӷра». Нас 70 шықәса анысхыҵ, сышәҟәы «Имыцәаз акәицқәа» ҳәа ус иахьӡын. Ари уажә иҭыҵыз иахьӡуп «Аԥсҭазаара ашәақәа». Егьи ус егьоуп, абри схызгахьоу, абзиароума, ацәгьароума, зегьы еидҵаны, уаӷәганы уаныҟоу уԥсадгьыл, убызшәа анумаҳауа, уи даара ирыцҳауп, даара игәаҟроуп, уи еицәоу егьаҟаӡам. Нас ианугәхьаау, аԥсышәала ашәҟәы анумоуа, агазеҭ анумоуа, даара ирыцҳароуп, даара ицәгьоуп. Сара абри аамҭак ансоуа есымша, абри ақыҭахь исыхоуп. Џьара аԥсшәа, ҳара егьаҳҳәаргьы, егьааҩыргьы уи акәӡам аԥсшәа еиқәзырхо. Аԥсшәа еиқәзырхо аԥсуа қыҭоуп, аԥсуа ҭаацәоуп, абарҭ роуп иҟоу. Ҳа ҳаныҟамгьы ҳашьҭахь акы ҳазныжьуазар, аҿар иргәаԥхаша, ажәытә уаагьы иргәаԥхаша, усҟан аами, ҳхысны ҳцеит ҳәа ҳҳәар ауеит. Ҩажәабжьык сымоуп убыс ахьӡуп ихысны ицаз, уи саб изкуп, рыцҳа. Да. Ак, уара уаныҟам уҭынхо, ак узыҟаҵар, ихәыҷызаргьы, уара ушьҭахь иаанхо. Убриоуп аԥсҭазаара, убриоуп аԥсуарагьы. Акәымзар, ухы мацара уазхәыцны, ҳаӷәа адунеи дықәуп, уара иуфо мацара, иужәуа ада уаҳа акы узымхәыцуа. Уаҵәтәи амш азы ихәыцтәулатәуп, уаҵәтәи амш, нас Аҳәынҭқарра аргылара аус шьақәа рзын имариоу џьыршьоит. Аҳәынҭқарра ҳаргыларц азы ҳабызшәа ҳҳәарами, аус аурами, ҳмаашьарами. Уара, са исгәалашәоит, ами, акәаҭа нкны ҳанысҵәахуаз. Аха са сзышьҭыхӡомызт, аха ами сашьа сиҳәон исыркы саргьы ҳәа. Избанзар, дара иркын, са сзеицәада ҳәа сгәы иаанамгоз, сара аҽқәа касҵон. Аус ҳдыруан. Ачеиџьыка сан ами, саби арашәара. Ҭоумышь ҳцон арашәара, саб уахь, уагьы адгьыл иман да. Сан ус лҳәон, уара абри шәихаанхама, абри дшәымгакәа ами. Шәа шәахьымӡаӡо ҳәа. Са сыдгылан, рыцҳа, сан нас саб салацәан, ус иҳәон. Уара, ари уан еибалдыруаз акәым, жәак акала игылоу, иҳәеит, ами, аҵх агәылҵуа дшьыбжьон иаҳмақәшәогьы ҳәа. Убыс ирхаан уала игалон. Сашьеиҳаб иаргьы срывагылан, саргьы срыцлашәон. Саашьаӡомызт, избанзар, дара ишыҟаз убыс уазнаргон, сашьеиҳабгьы иаргьы сабгьы. Аҟаҵарақәа дырԥхон. Уаҵәтәи ҳамш иахьатәи ҳа еиӷьны иҟаларц азыҳәан абри азыноуп, иааиуагь зааиуа, иаԥхьогьы Анцәа дзиныҳәаша. Ҳара ҳзыҳәан иахьа зыԥсы ҭоу ҳаҟанаҵ, иаҳхамышҭыроуп цәашьылаша ҵас рыхьӡқәа ныҟәаагалароуп, инаҳгалароуп абри ахақәиҭра ҳзаазгаз аибашьра аиааира згаз. Уи аибашьра хлымӡаах сашьцәа рыҷкәынцәа ҩыџьа алаҵит. Аха урҭ рҵыхәтәа мыӡит. Ауаҩытәыҩса иҵыхәтәа ӡит анырҳәаз, днымхо ауп, рыцҳа, усгьы шаҟаҩ ҳацәцахьа ицада, шаҟаҩ иҭахада, рхылҵ даҟамкәа, рдәылҵ даҟамкәа. Сашьа иҷкәын данҭахоз, данҭаха ашьҭахь, мчыбжьык ашьҭахь аҷкәын диоут. Абри аамҭа абду рыцҳа, сашьа Анатоли иҷкәын Адгәыр данҭаха ашьҭахь, уи иҭагылазаашьа уқәшәар баша акәын. Аха абри дизыԥшын. Иҭаца илоуц ус дҭахада, дышԥаҟалари? Абри изкны ажәеинраалак зҩит сара, убри сгәы иҭыхон еиҭа, ицәгьамкәагьы ҟалазар ҟалап, сышәзаԥхьар сҭахуп. Ацәылашамҭаз зегьы аныцәаз, Анцәа диҳәон абзԥа дҭахаз, иҭаца хәыҷ зцәызтәымкәа иҟаз, иашҭа дҭалҵарц иԥа иҭынхаз. Зылахь зыџьымшь ԥшьаала иззатәуаз ашьыжь ашара изаауан, иԥсы нацҵан Анцәа иеиҳәоз, ишиаҳаз хаҵо игәы ибаауан. Асы хьшәашәа дызлагылаз ибон аргама игәы шҭашәуаз, Анцәа ду аԥшырҭа иқәтәаз уиаҵәҟьа иакәын зыгәра игауаз. Ҵәит-ҵәит амшха заа иҿыхаз ҵыс ӷрак ажәҩан ахь еихон, аб иҭамҳәа зхьаа нымҵәаз гәыӷрашәа хәацк игәы иҭаԥхон. Да, абри аҷкәын ииз еицырдыруа кәашаҩхеит, Аԥсны зҽаԥсазтәу артист ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Аӡӷаб, аҷкәын, ҩыџьа ахәыҷқәа имоуп, нас сашьа иҷкәын дымԥсӡеит, иԥсадгьыл дақәӡызаргьы, ишьҭамҭа аанхеит. Ауаҩы ишьҭамҭа анаанхо, аԥсадгьыл шәарҭаӡам ахаан. Ҳара ҳхаан асас, зхәыцра ҵаулоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау Миқаиа Иван Ирод-иԥа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.